Já, komið þið sæl. Við erum hér mættir með hann Ólaf Albert Sævarsson hérna fyrir utan Báruna. Og Ólafur, okkur var að berast þær fregnir að Maríus, bróðið þinn, væri byrjaður í meistaraflokki. Sem þess nýri leikmaður meistaraflokks. Já, ég... Veist þú eitthvað um málið? Ég nú bara að checka á þessu, held ég. Já, þú skalt hringja. Ég ekki heyrt neitt um þetta. Bróðið minn. Já, Maríus. Það voru að berast þær fregnir til okkar sindrafrétta. Er þú byrjaður að æfa fótbolta með meistaraflokk? Nei. Er hann ekki hann? Nei. Hann Hva? Er ekkert. Veistu eitthvað hver það eru? Ég veit ekki. Ég þarf að fara. Já, Já. Við þökkum Ólafi kærlega fyrir gott spjall. Verið sæl. Hvað, vil við varða? Varða þetta verið bara hann að pólveri. Það hann vissi. Já.